Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u, Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 800. Iha tema ida-ne'e, ko'alia kona-ba fiar metin iha Kristu no fidelidade iha misaun to'o rohan. Mak hanoin festa no solenidade boot apóstolu rua, São Pedro no São Paulo. Maun-alin sira hotu iha Kristu. Loron ohin Igreja selebra ho ksolok boot solenidade São Pedro no São Paulo apóstolu, na'in-rua ne'ebé sai koluna boot Igreja nian. Maske sira iha karakter no dalan moris diferente, sira hamutuk fó sasin katak Kristu mak Na'i no Salvadór. Sira na'in-rua mós fó sira-nia moris tomak ba Evanjellu no mate hanesan mártir iha Roma. São Pedro, fiar ne'ebé sai roxa ba Igreja. Iha Evanjellu Jesus husu ba dixípulu sira: "Imi dehan ha'u ne'e sé?" Pedro responde ho laran tomak: "Ita mak Kristu, Oan Maromak moris nian." Tanba nia fiar ne'e, Jesus dehan: "Ita mak Pedro, no iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia Igreja." Pedro la'ós ema perfeita. Nia mós pernah nega Jesus dala tolu. Maibé Jesus hatudu arrependimentu loos no fila fali ba Jesus, ne'e mak Pedro nia an. No nia hatudu ida-ne'e. Husi nia frakeza, Maromak halo nia sai líder Igreja ninian. Ita aprende katak Maromak la buka ema perfeitu. Maibé ema ne'ebé prontu atu arrepende no konfia iha Nia. Frakeza la'ós obstákulu ba Maromak atu halo obra boot iha ita-nia moris. Maibé arrependimentu loloos hanesan Pedro hatudu, ida-ne'e mak nesesita liu ita iha ita-nia an ohin loron. São Paulo, apóstolu ne'ebé entrega nia an tomak ba Evanjellu. São Paulo uluk persege Igreja nia ema sira. Maibé bainhira hasoru Jesus iha dalan ba Damasku, nia moris muda tomak. Iha leitura daruak nia dehan: "Ha'u luta, luta di'ak ona, ha'u remata ho korrida ne'e, ha'u rai fiar ne'e ona." Liafuan ne'e sai testemuñu ida kona-ba perseveransa. Paulo enfrenta sofrimentu, iha prizaun, iha persegisaun no difikuldade barak. Maibé nia la husik Evanjellu. Ita mós bolu atu la ta'uk, atu sai testemuñu Kristu nian iha família, servisu fatin, eskola no komunidade. Fiar loloos la'o hamutuk ho korajen no fidelidade. Tanba ita-nia perseveransa ba fiar, ita sei simu prémiu boot liu iha Maromak nia reinu. Maromak salva Pedro no hametin Paulo. Leitura dahuluk hatudu Pedro iha kadeia, iha prizaun. Igreja tomak harohan ba nia. Maromak haruka anju atu liberta Pedro husi prizaun. Nia hanorin ita katak orasaun komunidade nian iha forsa boot. Maromak la husik ema ne'ebé konfia ba Nia. Bainhira susar mai, ita tenke reza liután. Paulo mós konfesa katak nia hametin iha nia tempu prova sira. Nia fiar katak Maromak sei lori nia ba reinu lalehan. Pedro no Paulo, unidade iha diferensa. Pedro mak peskadór simples ida, Paulo mak ema instruídu ida. Pedro servisu liu ba judeu sira. Paulo lori Evanjellu ba nasaun sira. Maske diferente, sira iha objetivu ida de'it, hatudu Kristu ba mundu. Igreja ohin mós presiza unidade iha diversidade. Ida-idak iha don no talentu diferente, maibé hotu-hotu servisu ba Kristu ida de'it. Iha aplikasaun ba ita-nia moris ohin loron, saida mak ita presiza? Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Primeiru ita husu ba ita-nia an: Ha'u dehan Jesus ne'e sé? Jesus de'it hanesan figura istória ida ka Salvadór ne'ebé moris iha ha'u-nia laran? Buat seluk ida. Segundu, hametin ita-nia fiar. Iha mundu ne'ebé barak, dala barak hatama dúvida no tentasaun, ita presiza hanesan Pedro, konfesa iha Kristu ho laran metin. Terseiru, perseveransa no persevera iha misaun sira ne'ebé ita simu. Hanesan Paulo la abandona buat di'ak tanba difikuldade. Kontinua halo servisu di'ak ba igreja no sosiedade. Kuatru, reza ba igreja no nia líder sira. Hanesan komunidade uluk reza ba Pedro, ita mós tenke reza ba igreja tomak, ba bispu sira, ba padre sira, relijiozu sira, no líder katóliku sira hotu-hotu, katekista sira, madre sira, no ba hirak ne'ebé fó nia an tomak ba misaun uma kreda ninian ohin loron. Atu taka, maluk telespetadór sira, São Pedro hanorin ita kona-ba fiar metin iha Kristu. São Paulo hanorin ita kona-ba fidelidade no entrega an tomak ba Evanjellu. Iha festa boot ida-ne'e ita husu intersesaun São Pedro no São Paulo atu ajuda ita sai kristaun ne'ebé metin iha fiar, nakloke ba Maromak nia bolu, no fiél iha misaun to'o loron ikus. Atu nune'e, husu São Pedro no São Paulo nia harohan-da'et ba ita, atu hakbiit ita iha dalan moris hanesan ema ne'ebé fiar iha Kristu. Amen.